İpek Yolu Belediyesi tarafından sağlığınız için haydi harekete geçin mottosuyla düzenlenen doğa yürüyüşleri devam ediyor. Daha önce Erekdağ Zirvesi ve Gevaş Yuvaköy'e düzenlenen doğa yürüyüşlerinin bu haftaki rotası, eşsiz doğası ve koylarıyla insanı büyüleyen İnköy olarak belirlendi. Belediyeye bağlı Gençlik ve Spor Müdürlüğü tarafından düzenlenen doğa yürüyüşlerine bugüne kadar 7'den 70'e her yaş grubundan binlerce kişi katılım sağladı. İnköy doğa yürüyüşlerine katılmak isteyenlerin link üzerinden belirtilen başvuru formunu doldurarak 9 Ekim 2022 Pazar günü saat 8.30'da İpek Yolu Kent Park'ta hazır olmaları gerekiyor.